No nii, jätkame. Kui te nüüd saite enda lille südame mõlemale poole kinnitada ja nööri, siis teie lumelillekene ongi valmis. Kui te võtate järgmine laupäev selle endaga kaasa, siis olge hea, pange see ilusti karpi. Sest kui te võtate niisama, siis ta läheb lihtsalt lössi ja siis ta ei näe nii kena välja. Et pange karbi sisse, siis ta hoiab enda koju. No nii, lumeelbed on nüüd meil valmis. Mis me nendest ülejäänud paperitest teeme? Nüüd sellised kuulikesed. Ülejäänud paber. Jagame selle neljaks võrdseks osaks. Pooleks. Ja veel pooleks. Alati on hea kasutada ära kõik ülejäänud osad. Nii, neli riba. Võtad ühe riba. Oh, võtad kõik ribad. Vabandust. Et murda keskjoon. Et näha, kus on keskjoon. Murdad nad kokku täpselt. Ja vajutad. Siis tekib sul selline õrn joonekene, siis sa näed, kus on keskjoon. Nii. Üks ja kaks. Võtad ühe ja teise. Võtad ühele poole täpselt keskele liimi ja paned risti teise paperi riba peale. Täpselt keskele. Järgmine. Keskele liimi. Ja nüüd paned täpselt risti. Ja kõige viimane. Keskele liimi. Ja teistpidi risti. Nii. See läheb selline rist. No nii. Ja nüüd tekitame selle kuulikese. Me peame need panema nüüd kokku. Siis võta need, mis sa kõige lõpus liimisid. Ühele poole liim. Teiselt poolt. Nii. Üks alla, teine üles ja paned täpselt ja kokku. Nii, üks tehtud. Nüüd risti, teine. Täpselt risti. Paned ühele poole liimi. Üks. Keskele. Teisele poole. Liimi. Ja keskele. Nüüd pead iga kord panema liimi. Sest iga riba pead sa liimima eraldi. Nii, kõik keskele kokku. Nüüd sa võid need paperiribad teha erineva laiusega. Need on küllaltki sellised laiad ribad, mida sa võid lõigata nad veel pooleks. Siis tuleb võibolla veel huvitavam teiselt poolt ka. Need on natuke paksud, ja? Sest siin on raske seda nööri panna nüüd läbi. Peab kasutama nõel, et siit selle nööri läbi saaks. Sest kui sa hakkad siit sõrmedega voltima, võibolla läheb kortsu ja siis kuulikene pole nii kena. Nii. Siit. Ja kõige viimane. Ettevaatlikult proovid siit sõrme panna läbi. Kui sa vajuta alla, siis tuleb siit suurem avaus, kus sa saad sõrmega vajutada kinni. Nii. Kuulik valmis. Sellised on hea teha ka kassidele või mänguasjaks koduloomadele. Või isegi mängida. Nii. Nüüd. Nagu ma ütlesin, ma tegin enne siin ka mitu tükki. Mul on neli tükki juba valmis. Ma olen kindel, et ma teen juurde. Mina panin enda oma sellise paksu nõelaotsa. Ja siit ma proovin selle lukata siit läbi. Nii. Ja lukad läbi. Ja ma seon, teen kohe siia sõlmega sisse, et nad ei liiguks oma kohavalt ära. Siis ta jääbki selline sõlm. Siis ta jääb oma koha peale. Järgmine. Tavalikult läbi. Nii. Ja siis ise vali, kui kaugele sa tahad need kellukesed. Et nad
oleksid üksteisest. Ma arvan, et nii sobib. See on ainult ühest sõlmest piisab. Nad ei liigu rohkem. Ja ma proovin teha sõlme täpselt siia keskele, siis nad ei... Seda on... Kui ma panen nad rippuma, siis nad on ka ühtepidi hoiavad ennast niimoodi. Sõlm jälle peale. Te võite ka ilma sõlmeta teha. Lihtsalt panete nööri läbi. Ja viimane läbi. Ja see oli paksem paper, seda on natuke raskem panna läbi. Kas ma saan? Ja sõlm peale. No nii, mul on nüüd mu kuuseehted valmis. Kaunistame ära minu jõulubu. Ja jõulubu on siin selja taga. Kõigepealt ma võtan selle esimese, mis mina täna tegin. Roheline võib-olla teisele poole. Ja lilla veel. Ja minu kellukeste kett. Kus me selle kellukeste kette, mis te arvata võib panna? Ma arvan, et ma pean tegema juurde kellukesi. Aga praegu... Kas on ilus jõulubu? Mina arvan, et on. Nii, ma loodan teid kõiki näha järgmine laupäev Eesti kooli jõulupeol. Ja kui ma teid seal ei näe, siis ma soovin teile kõigile ilusaid jõule ja head uut aastat. Olge tublid!